baby kiss mo. Mama, I love you. I love you. Mama? Where's Mama? There, here I am. Kiss mo, Mama. Ops, masira yan. Flowers. Flowers. Marcos? Kiss mo si Baby Lupe? Palaway na yan. Miming ha. Nadyan ha. Paluin natin yung pagbad. Sus. Yabang pa. Walking. Oh, yabang. Ang bilis mo na. Bilis na nga eh oh. Tsaka yung hawak ko sa kanya hindi na ganun kaalala. Sasayaw pa yan mami. Tinan mo. Hawak mo ang beat. Ten. Yung bangs mo. Cat. Cat. You say cat? Cat. Yeah, oh. That's a cat. Cat, say cat. Hi, Mimi. Hi, cat. Say Hi, cat. Hi ka nga sa cat. Hi ka nga. Hi. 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 Ano siya, mami? Mami cat? Mami na din siya? Baby din, baby. Uy, baby. Lulaway mo, anak. Ito. Yan na, baka nito. Walking. Doon tayo. Nabay ka na sa cat. Bye. Bye. Baby, babay na. May baby. May baby siya, may baby. Walking. Lupe. Balik naman, balik. Hindi, dyan na. Tara, diretso. Bilis oh. Go. Go. Yeah. Step. Hi, baby cat. Step. Where's the baby cat? Step. Ups. Step. Step. Napapagod na siguro nga ba? Habang nilakad. Step. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Bilis oh. Ang Kami oh. bilis no? Left. Right. Left. Right. Left. Right. Hi ka muna kay Pussycat. Hi. Flying kiss mo siya. Flying kiss mo. Hands up. Yay! Hi, baby daw cat. Kiss daddy mo na. Kiss mo na si daddy. Kiss mo. Up na muna daw, daddy. Nangangali na siguro. Karga na. Yan na. Baby. Baby cat. Hands up ka kay mami. Hands up. Hands up. Cute. Yeah. Hi, baby cat. Ito. Flying kiss pa mami oh. Ito mami. Ito flying kiss pa sa'yo. Flying kiss ka, flying kiss. Okay na. May energy ka na oh. Okay. Okay. Kapag pahinga ka, di ba? Nag-hop pa mami oh. Ingay pa. Dali pa. Bilis na niya oh. Straight body. Hop, baby. Hop. Ha.
Kakabahan tong anak mo. Sige. Hanggat di pa masikat ng sakit likod ko. Sige. Ano tayo sa ano, stones? May batang pauwi na galing Galaan. Three body. Okay. Gusto niya hawakan kasi mga flowers. Up ka lang. Okay. Step up. Up. Right muna, right. Right foot. Left muna, left. Left. Right. Right muna. Okay. Okay, try mo. Come here, anak. Come here. Try mo. Help Up. kita. Sige. It's okay. Up. Go. Oh. Very good. Up. Up. Oh, sige. Up. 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 Oh, look mo yung ano. Step. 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 Sige. Step. Step. Ikaw dali. Slowly lang. Slowly lang. Wow. Oh. Wow, you're so fast. Flower. Oh. Flower. Oh. Ito yung flower. White flower. Sige. Touch me flower. This one. Ayun yun. That one. Touch mo. Touch. Touch. Touch mo. Ito, this one. Yan ay White, tree. white. Yan ay flower. White. Flower. Sus. Wag yan. Color white. Flower. White flower. White flower. Ay! Pinitas. It's okay. Show mo kay mami. Show mo kay mami. Dali. Can I Show mo see kay the mami. flower? Where's Show the mo kay mami. flower? Show mo kay mami. Ayun si mami. Can Show we mo. see? Show. Sa kanya daw yun eh. Give mo kay mami flower. Mm. Ay, thank you. Give mo si mami flower. Give mo. Daddy, galing kay daddy. Daw yan. Thank you. Ay, sige. Sa'yo na yan. Show mo kay mami. Dali. Galing kay daddy. Hug ka ni mami. Magdidilig si daddy. Dali. Dali, dito. Stand up. Step pa step mo nga siya, Step. daddy. Step. Slowly lang. Okay. Yan. Tapos hop. Wow, good job, Very good. anak. Can you see the flower? Very good Hug mo na. siya, mami, ha? Okay.